Iduik rahasio pisang. Baa bana rasio pisang, nak? Barajalah kabake pisang, baa bana rasio pisang. Iduik hanyo sakali jua, umua nan indak panjang amek. Tapi, bapantang mati manggarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo ka tahulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo, cako rogek kini badaun. Paneh bamusim tak nyo layua, dek ribuik haram tabokekkan sampai maurai bungo mandak. Tumbuah isuak babuah labek, manyirah sabalik tandan, dimakan urang sanagari, buruang jo pipik barazaki. Dek lah sampai niaik mukasuik mambari guno bakaliliang, tarago indak disintuah nakan, inyo ka tumbang rabah surang. Rila mati tunduak ka bumi. Umua usai tugas salasai, jariah nan indak dikana lai, bia nan satu manilainyo. Sebentar, tapi berkesan. Sekali penuh kenangan. Baitu falsafah iduik pisang, lukisan hadis pado alam. Tando alam mambari contoh. Khairun nas yanfa'un nas.